Halo, kita jumpa lagi. Pada video sebelumnya ada beberapa efek suara yang kita gunakan. Jadi pada kesempatan video kali ini saya akan coba share beberapa efek-efek yang saya gunakan dan juga beberapa tambahan yang lainnya. Beberapa efek-efek suara yang kita bisa bagikan, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, and share jika video ini memberikan manfaat. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.